telespetadores. Agora daudaun, ha'u Venícia Martins, iha hela área Portu Dili, akompaña animasaun Badu TV mai husi grupu ho naran JKKBTL, Juventude Kriatividade Kostura Boneka Timor-Leste. Kuaze loron hitu ona, iha ambiente selebrasaun Natál tinan 2022 ne'e, grupu Badut ne'e halo animasaun ba labarik sira, inan-aman, no sé de'it maka liu husi fatin ida-ne'e. Akompaña reportajen kompletu. Segunda kalan, loron 26 fulan Dezembru, tinan 2022, grupu Badut husi Juventude Kriatividade Kostura Boneka Timor-Leste, JKKBTL, anima labarik sira, no mós vizitante Arena Feira, husi tuku 7 to'o kuaze tuku 10 kalan. Labarik sira-ne'e sente kontente tebes bainhira to'o fatin feira iha arredór Portu Dili. Ho sira-nia espresaun ida-idak, buka hakbesik an ba Badut sira, hodi hatene sira-nia modelu hatais ho kór oioin, no kaer liman ho Badut. Jestór grupu Badut JKKBTL sente orgullu hetan fiar husi Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, hodi anima labarik no vizitante sira. Ohin kalan, ami-nia prezensa mai ne'e, ami mai kompleta ona loron hitu, ohin kalan mak loron hitu nian. Ami lori boneka mai ne'e, halo animasaun, tanba ami hetan kontratu husi sira Ministériu Indústria, atu kontratu ami mai iha ne'e, atu halo animasaun ho alin sira. Ami loloos ne'e, ami iha boneka 17, maibé sira tanba sira kontratu de'it boneka lima, entaun kalan-kalan, entaun sira mai ho lima, i kada vez mai ho ualu, mai ho fó bónus uitoan. Sira mai, ami mai, ami-nia prezensa mai ne'e, tanba ami hetan kontratu husi Ministériu Indústria, sira kontratu ami kalan ida ba boneka lima, boneka lima, ba oras 2, maibé kada vez mai tanba sira kontratu ami dala rua ne'e, mai fó bónus, kada vez fó bónus oras liu tiha, kada vez boneka liu tiha. Aleinde anima ho jestu no dansa, labarik sira, inan-aman, no vizitante sira mós kontente hasai foto hamutuk. Inan-aman sira mós kontente akompaña oan sira halimar ho Badut sira. Labarik sira sente entuziazmu tebes, tanba bele mai iha fatin ida-ne'e hasoru Badut iha Portu Dili, no hetan animasaun husi boneka Badut. Ita-boot sira haree katak balu hasai foto, no balu uza bandalete iha ulun. Ita-boot sira haree katak furak tebes iha kalan ida-ne'e, Badut sira anima tebes labarik sira. Labarik sira sente entuziazmu tebes. Ba inan-aman sira, lalika haluha atu lori ita-boot nia oan sira mai halimar iha fatin ida-ne'e, atu hetan, sai foto gratuita husi grupu JKKBTL, Juventude Kriatividade Kostura Boneka Timor-Leste. Iha tasi-ibun Portu Dili, vizitante sira mós bele sente ambiente Natál, haree husi lampu Natál oioin ne'ebé tau iha kada fatin feira, no mós edifísiu sira iha tasi-ibun. Ida-ne'e maka reportajen Badut iha Feira Natál. Espera inan-aman no oan sira kontente haree Badut ne'e. Lalika haluha atu mai iha fatin ida-ne'e to'o iha 20 de janeiro de 2023. Husi Portu Dili, ha'u Venícia Martins, hato'o reportajen.